Good morning, everyone. Ngasi Hindu newspaper analysis Manipuri da tawzabase start tawzarage ko. Koina kangi madudi ngasi ki news se ngasi ki khabar gi di news se yam yawe ko ngasi ki discussion tawgadise khara sangani aduna adum kano tawraga tabiyu fasana tabiyu. Hindu newspaper gi ngasi ki headline da yarise main oiba topic ani ni ko. 3 suspected Khalistan operatives shot dead in UP ko amana Bangladesh writes to India seeking Hasina's extradition ko duda paikhala hangba yaba haitaragadi koina paikhala hangba yarise sisima oi ko edi 3 expected Khalistan operatives shot dead in UP haibisida Khalistan haibise ko sise internal security da important kradum oi Khalistan se hapetang explain tawzarake ko Khalistan is kaino or Khalistan is actually Khalistan is kari kano tawragadi kauge Khalistan is 6 state ni ko mas di 6 state ni 6 state independent state ama sana bagdamakta terrorist organization amkhaklei mamingna KZF koi haidi Khalistani Jindabad Force haibeko sise terrorist organization amani ko KSF masisina KZF haibeko KZF haibse terrorist organization ni mase independent 6 state ama same na bagdamakta mamingna Khalistan koi ko sakisi naming tama se akogi Pakistan gi intelligence organization ama lay habadi Pakistani inter-service intelligence ko asisiga pullaga thabak terrorist ki thabak mayam ama 1990s matamda tawe ko aduna marakanda moi se terrorist organization ina law thokre and sigi covers da yaur is na main of point yaur is na kaino na moi gi suspect khara id 3 suspect ko nomai kapna da si habde ko ado exam ki point gi di husiki 6 state form toba terrorist organization internet security gi maming adu do maning sik hobda dum kana ni ko and anishuba headline pao Bangladesh writes to India seeking Hasina's extradition Bangladesh to sing hujik kanate amang tha September dai de gi dum Iran se am kanna dum tawribani Hasina se akhoi gi India da lei ni ko do extradition in this statement of is this is foreign policy gi matungin yam important oi ko akhoi UPSC gi da do states the highest meanings hapet along the Bangladesh ke foreign minister na hai tare ko India da Hasina se crime Chennai aduduna crime law gi matungin na ma se therapy na bigdamakta India na China kano da Bangladesh ta Hasina se kusinnarakadabani haibagi id request ne ko adogi request se akoina man moina tharapa request gi maming se koina kari ko ga kanda not Barbeli ko not Barbeli ko not Barbeli ai se akoina kanoni foreign minister amada tharakadaba haidi Bangladesh ke sidana mo Bangladesh ke foreign minister na India ke foreign minister da tharakpa por oidoi ko and this is a formal request ni and akoigi Bangladesh na masigi tharakpagi maram se akoigi request na highest kaino harakanda akoigi India gi oina India ga Bangladesh ka hana dege horaga akoigi extradition treaty le ko aduduna marakanda Hasina se tharakadam sina do yamna manung jana sigi maramda India na kari hai do se Bangladesh na kai hai adu maramda laina do sarokudi important oiba ponam ka haisa ge ko the extradition is a kind of extradition hai se ai ngasa haisa badani karigumba crime amada chenaba mi ama for the country amadagi country amagi border la laga chatkraba and madudubu
crime gi matung ina chairak phanganabaginamakta haidi law gi mateng lawraga khoi judgment tawbado adudubu akoina extradition kaweba and extradition se kamain tawni aibetang haramge ko extradition haise tawdui se kari marangena plus extradition sida tawriba haidi hiram dugi matung ina magi main oiba kari marangge tawdoino adegi magi manungi condition kari kaino haida haramge ko extradition se tawge har taragadi koina mazi crime se koigi double ko criminality legedamne double criminality habdi kaino har kanda double criminality habdi sik Bangladesh ka India ga se kano lora se baba haidi example lora se hasina se Bangladesh tadi mi hat pegi and mana corruption tawba mayam tawgi generena adugi chenabagi magi law gi matungina magi chenara doine same India da su chena ga dabane double criminality haidi criminal to animal to oiga doine Bangladesh as well as India da su ko and atopa mana international organization amasung atopa treaty mayam ama lei ko adugi international criteria ama khak leibado madudo fulfill tawgadabane haibadi extradition tawgadabagi international organization mayam amana sign tawna treaty lei ko adudo fulfill tawgadabane adugi condition do and persecution tawroi haina haidi madu otpa neiba tawroi haina ko adudugi haidi thajaba ama thamgadabne aduna extradition tawge haragadi hasina extradition tawge haragadi masigi condition sigi ingadani ko and another amaga so leri ko political oiba crime tawbudi khara relax tawi ko generally hai tare ko aduna India na yaroi sisi ko yaroi tabagi maram se kai ngara kanda usiki political ko India gi response su no comment and hairi ko kaya di political reason ka pi ko mana politically masigi crime se political oi kholi ka andegi this is not persecution tawbagi chance ya wangi kholi ka na ga hasina se India na kanjala thammi kai gina hai di Bangladesh ke hasina ga haidi Bangladesh hasina ga khoi India ga yamna good relationship leigi ko mamang adugi oidoini ba aduga next slide tong salasiko next slide sida aina editorial oina local atopa news kaina nungaiba news yaudre aduna editorial dagi amakak lokat ke canary in the canopy economic growth cannot be allowed to bypass environmental laws ngarang yai forest the canopy habdo aduduni ko sise forest policy sema matamda koigi environmental laws singse koigi nga kadabani sinema ko haidi kanogi economic growth ki to economic growth haidi any development am tawon tamda environmental law se nga chatkadabani haibani ba editor masani ibani ko duda ngarang nahan waraba male Indian State of Forest Report ISFR 2023 released tawgibado aduda aina haigidra forest cover the 25% hinkali and kanoda tree cover the around 7% hinkali and carbon sink the 2.29 billion ton hinkali kaina aina haigibado adudugi matangani ko editorial masasine iraise so aina nahan haigibado haipet summary pabaga chapmana doini sidi haidi forest ki definition do haidi forest to exactly magi definition do kari kamai tawba definition no habado phasana haide habadi forest ki definition juda yamna canopy gi 10% canopy leiba adu leiba khotpa kan habado phasana mention taram de like forest ki law me am lai ko haide forest conservation act kaina ko 1980 ko andagi forest right act kaina ga lai ko this 2006 ni ko ado haiba act ani sigi matung inasu oidi forest ki definition sa fazana pide ado hantak amendment tawbada so aina mama lama pangi the forest conservation amendment act ko
ꯁꯤ 2023 ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯔꯦꯁꯀꯤ ꯀꯣꯁꯇ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ development and the cost of forest ꯑꯣꯏꯅ amendment ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯦꯟꯁꯟ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯟꯀ꯭ꯔꯤꯁ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯂꯩ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯁꯤꯡꯗ ꯒ꯭ꯔꯣꯠ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯖ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐꯣꯔꯦꯁꯀꯤ ꯗꯦꯐꯤꯅꯤꯁꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯊꯣꯗꯣꯂꯣꯖꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯀꯣꯚꯔ ꯍꯥꯏꯔꯦ forest cover हेंकले हारगसु हेंकलिबा एरिया दो तसेंग forest तो productive ओइबा forest ओइदोरे हेंकली दो and तसेंग बगिदि forest area दो मध्य प्रदेश नत्रगा forest सेंग दबद हेंकल तारगसु याना dense ओइबा forest हाबदि western ghat लरिबा eastern ghat eastern state amadi northeastern states लरिबा यामना dense ओइबा forest सिंगसिदि पिक्थरी बको अतोपा forest जगह दे हेंगलसो अतोपा forest तो यामना quality लेबा forest ओरमोइदरे खंगदे but यामना quality लेबा forest मैम अमदि मांगी अदुदुना सिगी regional disparities मैम अमसु आइदि regionally येंगबा मतमदा मफम येंगबा मतमदा हेंदसे याम खेनबा मैम अमा लेरिबा and I know जिक्ता सुपन गिबदो forest conservation amendment act को for सिगी 2023 की सिदा forest वो आइदि forest protection की मींग द को आइदि अतोपा forest protection की मींग द development तवो मतमदा forest से कोकथोकनबगी आइदि amendment अमा सिगी amendment अमा तौगी अदुदुना policy ना सु सोहन बको अदगी over simplification calculation से यामना आइदि number दगा पीरगा यामना हेंकली हेंकते का हायर कांद मिंगोंद यामना लाना थाजनबदो अदुसु तौरेदना and resource deficiency हाइदि मोइना लौरिबा ओनबा मतमदा लौरिबा resource मैम जिसु यामना कनो ओइदे हाइदि sufficient ओइबा resource नतेबा मोइना लौरिबा मैम दिसु so ISFR की रिपोर्ट से defect याम लैको and methodology दा अदगी मोइना लौरिबा data मैम जिंसे कनो तौबनिना forest हेंकले हाबदो यामना हेंकटपा ओइदे बको अदुदुना तसेंग मसीगी policy program जिंसिदा मुन्नी यंगसन ममदि चंगिको next कनो editorial मगा लोकटके editorial से हाइसने कइनो हाकन India's steel frame does need a check हाबको steel frame हाबदि सिदा पलिसे खोगी Indian administrative service civil service to निको steel frame से सिदा हाइनिंग इसे कइनो हाकन अखोगी इंडिया की IS ऑफिसर हाबदि सिविल सर्विस सर्वेंट मैम अमा कौरिबा खोलिबा मैम जिंसे सिसे अखोइना चेक तौबा अमा चंगे हुजिक्ति हाइदि मी कनो तौरे हुजिक्ति मपांगन सोंदरे हाबने को हाना कोगी कनोगी मतमदगी colonial rule लरिङै मतमदगी हौरगा कोगी इंडिया दा civil service ले colonial कनो लरिङै मतमदगी british लरिङै मतमदगी अदुना मतमदगी हौरगा हुजि पाउसे दम लरिङै but हुजिगी मतमसिदा politicization हाइ तारेको आदि effective ओरक्तबा civil service मैम servant मैम जिंदो effective ओरक्तबा plus मोय जिंदो आदि यामना corruption दा हारकपाको अदगी posting मफम पमंग होंग बखोटपा मैम अमा तौबदगी थबक फजना तौबा ngamaktaba अदुगुमा मैम अमा थेंगरे अदुगी मतांगदनिको इरिसेको हाइदि हाना लेरमिबा इंडियन सिविल सर्विस के पावर दो हुजिक्ति लेथ्रे हाबिगी मोनिको हुजिक्ति कनो तौरे अदुदुना रिफॉर्म खरा तौरसिरा सिनिको हाइसेको IS ऑफिसर लौबगी कोटबगी तौरिबा and मोइगी posting अदगी any मोइगी थबक थौरम सिनबदा political की force मैम अमा संगी से मसिसे थिंगनबगी दमक्ता कई तौबे याइ खोटबे याइ अदुगी मतांगदनिको माना editorial सिदा नैनरिसे येंगसी कई policy program ले and कई change तौरगदी मासे कई कानागनी का हाइदो येंगसीको IS officer अमा से खोइगी हुजिक से
erosion of effectiveness ꯍꯥꯏꯗꯤ IS officer ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ political interference ꯑꯗꯒꯤ specialization ꯋꯥꯠꯄ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ central force ꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ central state government ꯗ or state ꯇꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯋꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯄ and PMO ꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ prime minister office ꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ IS officer ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ central governance ꯇ ꯍꯦꯟꯅ emphasis ꯄꯤꯔꯛꯄ IS officersꯤꯡꯁꯦ and specialization ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ state ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯝꯕ IS officerꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯪꯆꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ change ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ policy programꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯆꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ IS officerꯁꯦ efficient ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯠꯂꯛꯑꯦ specialization ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ policy programꯗ ꯈꯔ change ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ policy programꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ policy program ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯏꯗꯣ and ꯀꯔꯤ policyꯗ ꯁꯦꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ reform ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ kari reform ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯗꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ initiative ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ lateral entry ꯃꯃꯥꯡꯗ lateral entry ꯁꯦ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ IS officer ꯃꯌꯥꯝꯗ IS officer ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ secretaries ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯔꯛꯇ lateral entries ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ lateral entry ꯗ ꯆꯪꯍꯟꯗꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ intellectual person ꯅꯤꯀꯣ ꯄꯣꯠ ꯍꯤꯔꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ specialize ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ direct exam ꯅꯨꯡꯖꯥꯝ ꯀꯩ ꯊꯥꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ direct ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤꯀꯣ lateral entry ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ program ꯑꯃ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥ ꯀꯣ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ lateral entry ꯗꯣ ꯌꯥꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ lateral entry ꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ initiative program ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯀꯣ and historical reforms ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ like commission ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ committees ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ commission ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯤ commission ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ commissionꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ second ARC ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ second ARC ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ civil service ꯀꯤꯗꯤ DARPG ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯣ DARPG ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ Department of Administrative Reform and Public Grievance ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ historical reforms ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ second ARCꯁꯤꯁꯨ 2009 ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ 2009 ꯀꯣ and ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ historical reform ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ IS officerꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯦꯕꯀꯣ so kari ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ IS officerꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ multi-facet approach ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ approach ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯂꯔꯤꯗ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ or posting salary posting ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ specialization kari ꯂꯩ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ policy program ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯞꯀꯗꯕꯅꯦꯕ and data driven governance ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ IS officer ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯤ ꯈꯟꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯜꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ and posting ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯦꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯣꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯀꯣ ꯃꯊꯪ ꯗꯦꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯣꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯣ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ data driven approach ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦꯕ and ꯑꯇꯣꯞꯄ purpose ꯑꯃꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ USAꯒꯤ Department of Government Efficiency DOS ꯍꯥꯏꯁꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ inefficient ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ accountability ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ and next editorial ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯁꯤꯀꯣ WTOꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯒꯤ getification of World Trade Organization ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯡꯁꯦ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ get ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦꯕ get ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ getꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯝ ꯅꯠꯇꯦ General Agreement on Tariffs and Trade ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ
general agreement on tariffs and trades on tariffs tariffs and trade मासे तसेंबगिदी मासे GATI हाइसे 2019 को 48 1947 मतलब 1948 को second world war matungda trade punamak se khomsanabge namakta agreement amaka kana tawbani adi wal pumbagi punamaki natrasu country khara punsalaga agreement ama thongnabani masi se yam weak oiba agreement di agreement ni aduga only goods ko adi pot chai da khaktangi trade tawnabagi agreement oina tawi and ayamana masi contract form da oina oi ko contract form da oi aduduga masi ki gate se sidagi WTO se laktoine WTO se kram kanda laki yara kanda 1995 ta lae hoji pawa dum lai ko 1995 ta lae World Trade Organization hamne ko ado gatification hai taragadi si gate sidagi WTO da change tawgrabne ba de 1995 ta but gate se yamna weak oi hydra ai hojik ta haibada weak oi ma se ko and ma se se yam weak oi ko aduna WTO di yam strong oi ko strong oi ma de the contract sunati ma di strong oi de se kanigino haragadi organization ni ma di international organization oi ma di yamna members masing fixed ga laidana khotana tawre and ma di goods kata sunatre ma se goods kata sunatre ma se di goods su ko adegi services su lo yaure ma di ko gets deki and intellectual property po yaure ko duduna WTO's get the WTO the change tawgibse id 1995 the change tawgibse huzik WTO se mapangal khar kankal amamne 1995 adai huzikti get kanogi WTO se mapangal khar sondare ko dang tawre ko ado aduduna mapangal sondare amnina get lom the all eb amux ma se huzik se get lom the getification haidi get lom the ondara ko gi mo moina tawre aduduna masi ondar ise kamaina no haidi kari maramdagi ondar ino and masi ondar pasna kari da soiba la ka ba mali kholi habado adudugi article ne basi se ko aduduna article de ying se ko kari da ondar ino kamain tor ino kari da change la ka abdi ying se tasemagi di WTO's existential crisis amne ko WTO se huzi adi ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯐꯔꯛꯑꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ existential crisis ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ crisis ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ deadline 2024 ꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ appellate body ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ dispute ꯃꯌꯥꯝ settle ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ appellate body ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ 2025 ꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤ 2024 ꯗ ꯁꯥꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ hujipau sadri and the USA na obstruction yam to mase and the USA se magi permanent members or dina AV members in se law matamda adi obstruction adi ating mayam bi digi maduduna mara kanda kogi ruling non functional AVs allows adi WTO ki panels in se issue ruling la adi adi non functional AB se kaino ara kana functional adi AB appellate body de yaudaba members in se adi appeal tawba yadaba khotaba kaina tawre adu taragadi adi kanani yawning do natra aduna consequence yam pata consequence mayam ama lakpanina mangonda adi WTO se kanarataba mayamna yawningataba adigi mayamna support tawdaba organization ma oire aduna kayani WTO se adi get lom adi weaker oiba organization ma oire iniko adi adagi amuk sumu ma se global trade ta adi ma se up to date oiba wale WTO se up to date oiba wale and adi
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ USA ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯌꯦꯟꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯑꯗꯒꯤ USA ꯒ ꯆꯥꯏꯅꯥꯒ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯐꯥꯎ ꯊꯤꯡ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ USA ꯒ ꯆꯥꯏꯅꯥꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ WTOꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯦꯟ ꯃꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ WTOꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ 1995ꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯅ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯇ ꯗꯤꯁꯄꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯨꯜꯐꯤꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ WTOꯁꯦ ꯆꯥꯏꯅꯥꯒ USA ꯒꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯣꯏꯠ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯔꯨꯜꯗꯨ ꯆꯠꯊꯔ ꯂꯩꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯒꯦꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ मागी WTO की इरा से लोरे पगी मो लाखने ट्रेड प्रैक्टिस अदुना WTO से सेमथोप मसु चंगी नत्रे हारगा मागी रूल रेगुलेशन से अनोबो प्रॉमिस अमा तवा म चंगी सिनेमा हाइसे को अदगी सेकंड स्लाइड अमु येंसे को अतोपा न्यूज़ अमु येंसे ओपिनियन दे गेने लोग थोपनी को ओपिनियन दे हाइसे कइना कांजा ग्लोबल स्किल supplier अमु इन इंडिया जे येंसी हाबने आदि इंडिया दगी स्किल डेवलपमेंट से इंडिया दगी होरक याब्रा सिनेमा को मा हाइनि से को अदो मदुदाइदा हाइनि अखोइना खंबा याब से इंडिया द करम स्किल लेरगे को हुजी ग्लोबल की ओइना आदि पृथ्वी की ओइना स्किल की मरमदा हाइबदी हाइथोइ सिंथोइबा खुचा हाइबगी मरम सिदा कमाइन तौरिगे को अदगी इंडिया से मधुगी लमचेन स्किल की लमचेन द तानाबदा इंडिया से कराय द लेरिगे एंड करी तौरगदी इंडिया से स्किल याम लेबा कंट्री म ओइगली हाबदो येंसिको ग्लोबल ट्रेंड ददी अखोइगी डिमांड सिंसे याम तौरिसे हाइदी स्किल याम लेबा मी सिंसे डिमांड याम तौरि लाइक USA अदगी जापान को अदगी ग्रेट ब्रिटेन द स्किल याम लेबा मी से याम डिमांड तौरि एंड इमिग्रेशन पॉलिसी द लाइक जुजिक तौरिसे चाइना द इमिग्रेशन पॉलिसी लाइको कनाडा द लाइ इमिग्रेशन पॉलिसी का मैम सेमी इवन USA द इमिग्रेशन पॉलिसी मैम सेम तो कोना कोना तौरि हाबिदि स्किल लेबा मी मैम से चंगक तारगदि मोइगी स्किल दो मोइ मसागी लेरंबा स्किल लेबा मी जिंग दो स्किल यामना दि लेजदबा मी जिंग दो ओवरशेडो तौग्रानी मोइना ngamgrani का हाबिदि पॉलिसी प्रोग्राम सेमदोक इंडिया की चैलेंज ओइना को यामना हाइदि इंडिया की पोटेंशियल अमसुंग चैलेंज सुंग येंसे को इंडिया की पोटेंशियल दा हायरगदि इंडिया से पॉपुलेशन याम ले अदुना स्किल याम ले को मोर स्किल याम लेबा मी लेनी अदु तारगदि अखोइना दरकार लेसे कइना कांदा स्किल पर्सन सिंग से सेम अम दरकार ले इंडिया से हानादि होने इंग्लिश द प्रोफिशिएंसी लेरपने इंग्लिश एज ए यूनिवर्सल लैंग्वेज सो स्किल डेवलपमेंट तब मतमदा इंडिया से दम प्रोफिन आइदि यामना इफेक्टिव ओइनेबा एंड इंडिया से इंजीनियर IT टेक एक्सपर्टिस मैम अमा लेको अदुबदि मैम द खंगना वाफमनि एंड आइदि स्किल डेवलपमेंट द क्वालिटी यामना लेबा स्किल डेवलपमेंट फ्रेमवर्क मैम अमा लेको इंडिया द सो बट अखोगी इंडिया की चैलेंज खरा अमसु लेबा हाबदि मसागी क्वांटिटी द आइदि मी मसिंग द लेरगा सु क्वालिटी द दि याम वालेबा आइदि स्किल डेवलपमेंट की क्वालिटी द याम वाले एंड स्किल लेबा मैम अमा USA द अदगी अतोतोपा कंट्री मैम अमा द UK द चटलिदना अदुना ब्रेन ड्रेन की कंसर्न अमसु ले ब्रेन ड्रेन तौगिना बगी को एंड आइदि पॉलिसी प्रोग्राम जिंगसे चप चाबा पॉलिसी प्रोग्राम अमा लेते स्किल डेवलपमेंट तौना बगी दमकता सो आइदि मते के प्रोग्राम ओइना लोइन तौबदो अदुना सी जिंगसिना चैलेंज ओइदोइनी सी जिंगसिना मागी पोटेंशियल ओइदोइनी बको एंड अखोइना मदुदो फजना हाइदि स्किल से फजना लेहन यारगदि कई तौबा यागे हार कांदा खोगी ngसागी फ्रेगमेंटेड ओरबा पोटसिंग फ्रेगमेंटेड ओरबा पोट पॉलिसी प्रोग्राम मैम जिंगदो मचे तो पुंजन बको कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी म साबा अदुदुगा मैपिंग अमा तौथोपा स्किल जे क्राई द एरिया द हेना लेरिनो
kari da develop tawragadi hena sokhatpa yai ka haido and skill development policy alignment the national skill qualification framework aina ma lei ko si se mangonda rule tara leibani ko 10 policy leibani adui policy da fasana inba ko and koigi migrant sing adi yum da tholapa USA dagi Canada dagi migrant myam ama halakpa myam am su yawidana ko adu myam da su aikoina fasana season ba ta moi jing la agadi moi jing se fasana nang skill moi gi skill do manghan da ba tare ko adu next kano mo yeng se India critical mineral gi si se am important ba topic ni India's reliance on China's for critical minerals takes and context yaramani ado kari marangi China se kano developed country sing manung da khwai dagi using khwai dagi developed country me am sing manung da khwai dagi develop ba country amagi manung da ma oi ini ko aduna super power so oi ko aduna magi khwai dagi super power or da khwai dagi push tawda ai mangonda kana torise critical mineral mangonda yam lay critical mineral se kaina kanda yam likna disina ba du yam important oi ba mineral sing like EV daga sizinariba EV adi electronic vehicles daga battery daga sizinariba lithium ko adagi beryllium ko adugum met kano art metals mayam ama adu critical minerals ko sising se China da yam phangi ko ado India na reliance to have the India na China da depend to rise China gi mating laurise si se critical minerals se kamain to bada mating lauri no have the yeng si ko khoi gi India gi ina Minister of Mines na 30 minerals ai 30 critical minerals thado ke mene ko adu gi manung da 30 critical minerals ki manung jida mineral ayambadi China na loina supply tawrami like 40% of India gi export hai tare critical mineral gi export to China da loina depend tawrami and ngasai gi koigi India na darkar lerise ade India na export na importer of the darkar lerise koigi almost like 60% of the art rare art mineral hai tare ko 60% of the rare art minerals se China or China na just atopa country dagi low ba rare art minerals things ko and almost like 60% of the koigi 60% at 80% of the process ko process to na bagi koigi process avidi ate kemna te processing ha ba se China na loina pai 80% se China na loi pai 60% of the world global production se rare earth minerals ki global production se China na pai ko 80% na rare earth minerals natraga critical minerals ki processing se 80% processing se kanana pai China na pai ko aduna China se yamna kano gi critical mineral di yamna kanba adi country ma oire ko makha yeng se kari da mana hujikal no aino sa ai sabudani ko 80% processing and 60% art rare earth minerals se mana lo pai ko adagi weaponization of export hai tare ko China sina weaponization to ba hai tare masigi export se na strategic or country myam se mana adi overpower toxin ko and monopoly sana ba adi atopa country de rare earth mineral ngasai critical minerals laitramne na mana mathandana dum paisa je tang tana yonba gumba adumai taw ko aggressive strategy kariguma aigi condition je yada taragadi war tawni piroi ka haiguma khuda thingba gumba ko yamna aggressive oiba strategy myam ama su season ma se ko and tasembagi husiki thai do aina China je amna ide husiki export sumana control tawre ko export khudima wagi export ayama mana control tawre processing da sumana control tawre process tawba ko tada sumana control tawre investment sumana yam tawre ko investment so and magi power hai se sini and
ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤꯛ ꯄꯥꯋꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯍꯟꯕꯗꯣ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤꯛ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯗꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯩ ꯂꯤꯊꯤꯌꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯣꯇꯥꯁꯤꯌꯝ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯖꯔꯃꯦꯅꯤꯌꯝ ꯒꯦꯂꯤꯌꯝꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯔꯗꯒꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅ ꯌꯥꯕ ꯑꯦꯟ ꯀꯃꯟ ꯃꯦꯟꯅꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯅꯦꯀꯣ ꯑꯦꯟ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ 40%ꯗꯤ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯆꯥꯏꯅꯥ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯆꯥꯏꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯜꯃꯣꯁ ꯂꯥꯏꯛ ꯗꯤꯁ ꯂꯤꯊꯤꯌꯝ ꯀꯣ ꯅꯤꯀꯦꯜ ꯀꯣꯕꯥꯜ ꯀꯣꯄꯔ ꯕꯤꯁꯃꯨꯠ ꯁꯤꯂꯤꯀꯣꯟ ꯇꯥꯏꯇꯥꯅꯤꯌꯝ ꯇꯦꯂꯨꯔꯤꯌꯝꯁꯤꯡꯁꯦ 40%ꯗꯤ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯦꯟ ꯏꯝꯄꯣꯔꯠꯁꯨ ꯆꯥꯏꯅꯥ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 34,000 crore ꯏꯝꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯦꯟ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤ ꯏꯟꯐ꯭ꯔꯥꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯑꯦꯟ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯪꯉꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯔꯖꯤꯁꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯂꯔ ꯄꯥꯋꯔ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯀꯣ ꯁꯣꯂꯔ ꯄꯥꯋꯔ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯒꯦꯂꯤꯌꯝ ꯁꯤꯂꯤꯀꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯤꯀꯣ ꯑꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯐꯣꯟꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯌꯔ ꯑꯥꯔꯠ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯦꯕ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯕꯠ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦꯗꯅꯀꯣ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤꯀꯦꯂꯤ ꯁꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔꯁꯤꯞ ꯑꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯔꯣ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯀ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯃꯣꯅꯣꯄꯣꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕꯀꯣ ꯆꯥꯏꯅꯥꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯅꯣꯄꯣꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯁꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯀꯣ ꯗꯤꯄꯦꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯀꯥꯕꯤꯜꯒꯤ ꯖꯣꯏꯟ ꯑꯦꯗꯚꯦꯟꯆꯔ ꯀꯥꯕꯤꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯝ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯀꯥꯕꯤꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯕꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯂꯧꯁꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯕꯤꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦꯀꯣ ꯀꯥꯕꯤꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ HCl ꯀꯣꯄꯔꯒꯤꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯥꯜꯀꯣ ꯑꯦꯂꯨꯃꯤꯅꯤꯌꯝꯒꯤꯅꯤ MECL ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯥꯕꯤꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯅꯤꯁ ꯕꯤꯗꯦꯁ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯕꯤꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯅꯤꯁ ꯕꯤꯗꯦꯁ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯠ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯈꯥꯅꯤꯁ ꯕꯤꯗꯦꯁ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯠ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ HCl ꯑꯗꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯥꯜꯀꯣ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯦꯟ ꯀꯣ MECLꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯀꯣꯄꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯀꯥꯕꯤꯜ ꯖꯣꯏꯟ ꯚꯦꯟꯆꯔ ꯀꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞ ꯇꯧꯕꯀꯣ ꯅꯀꯣ ꯔꯤꯁꯔꯁ ꯑꯦꯟ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯔꯀꯨꯂꯔ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤꯚ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒ ꯊꯥꯗꯕꯁꯦ ꯔꯤꯁꯥꯏꯀꯜ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯔꯦꯌꯔ ꯑꯥꯔꯠ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯔꯤꯁꯥꯏꯀꯜ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯊꯥꯗꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯟꯁꯦꯟꯇꯤꯚꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯗꯣꯃꯦꯁꯇꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜ ꯐꯪꯉꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯣ ꯑꯦꯟ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯇꯦꯠ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯔꯤꯖꯤꯝ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯤꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯍꯣꯝ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁꯅ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ PAR ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜꯁꯦ PARꯁꯦ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯇꯦꯠ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯔꯤꯖꯤꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ PAR ꯍꯥꯏꯁꯤꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯇꯦꯠ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯔꯤꯖꯤꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯐꯣꯔꯦꯅꯔꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯀꯣ ꯔꯤꯖꯤꯝꯅꯤꯀꯣ ILP ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯟꯅꯔ ꯂꯥꯏꯟ ꯄꯥꯔꯃꯤꯠ ꯏꯟꯅꯔ ꯂꯥꯏꯟ ꯄꯥꯔꯃꯤꯠꯇꯨꯅ
PAR ga inner permit ka sa ani si kheniko sina foreigner da katang oiduni sigi ILP sina koi India managi India citizen da thamba kana permit ni ko Indian citizen ni lo PAR sidi except Bhutanese na tana atop tum sing PAR se loina ma apply to ko yeng si kai kai yaw ge na PAR sida foreigner protection order gi matung inna ko protected areas ni na law thok pase sigi hare se protected area region ai se si law thok pase 1958 foreigner protection area protected areas order matung inna tawbane ko sisina entry point ta ngasagi thing ba khot pa check to permit check to tawduni originally ahamadadi union territories mayam ama habadi state union territories mayam ama da thamami like Manipur Mizoram Nagaland ko Sikkim gi part khara da atopa area khara hairagadi Himachal Pradesh Jammu and Kashmir Ladakh Rajasthan and Uttarakhand su lai ko PAR se aduga CC originally 1950 items sigi area sing sida law thokibane so Andaman and Nicobar in 1963 da daw ko so karam kanda law thoki moise karam kanda law thoki in 2010 da PAR se Manipur Mizoram Nagaland da law thorobane ko ko adagi 2027 bau thang sang to law thorobane adugu 2023 gi December sida and then 2024 oidini 2024 gi December sida amu hapsale kari merang hapsale no haragadi kai Manipur da ethnic violence lakpado aduna maram orakana se foreigner gi khut yawi koli kai hainabado aduna maram orakana sigi Myanmar dagi immigrant myam ama sanga aga ethnic violence se tawribra kai na question yam hangnabado da madudu gi maram orakanda ngasagi PAR se lokthokkiba orangani hena khalleba and Manipur gi violence ko I know sik mention tawge Manipur violence adi ethnic class sik tawridana ko adagi Myanmar gi refugee myam ama changakpo ko adi Mizoram du su adagi Manipur du su Myanmar gi refugee myam ama changaga leiba ko adagi border gi sik free movement regime ga lokthokena free movement regime ko Myanmar gi mi khara border se cross tawraga adum changakpa yaramdo hujik yagidre and border fencing se tawnaba haina koigi honorable home minister Amit Shah na su haigren aduduna maram orakanda hujiki PRA se thamakpa mi haina khanayeba ko and protected area permit sigi matangda khara amu yengse ko haidi authorities se kara kara lobe ayaraganda MHA dagi natra haragani India missions dagi ko natraga district magistrate dagi PAR se lobe yai ko aduga Afghanistan China Pakistan di dagi lakpa mi jing di MHA dagi sure na permit se logadamne and foreigners sing se live foreigners sing se amana foreigner registration office ta 24 hour gi manung da register tawgadabani aduga Myanmar nationals oitaraga su haidi visa pairakpa oiraba pauda FRO se til lawrogadabani solution ga lawgadabani sida lore masigi newspaper analysis kaigumba soiba yarasu ngakpigani aduga kaigumba nuwaitaba yengbiraga comment adum pibiro sigidi losinjare good night